Ko árape ningo ñande ñañembyaty hína ñamohu'ã hag̃ua pe ñane mbo'esyry ñame'ẽma va'ekue, ajépa ñame'ẽmbáma va'ekue ha jahechukáta hína mba'e katupyrýpa jahupyty ko árape. Ha upevarãngo ajépa ñañombyaty opavave mbo'esyry ñaĩva guive ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã pe ñane rembiapo ha jahechauka avei mba'épa jajapo pe ñane mbo'epy pukukue javeve ajépa. Ha ko árape ningo omoñepyrũta hína ko mbo'esyry poteĩhamegua ha'ekuéra omohu'ãta ko ko arýpe hína ha'ekuéra ha'étama hína Magíster en Lengua Guarani, mbo'erekokuaahararã ajépa. Ha upeva'erã ñañombyaty ha'ekuéra oreko peteĩ imbo'epy héra Guarani ñe'ẽte mokõiha ha upéva ha'ekuéra ko árape oipysyrõta hína hembiapo ojapo va'ekue kuatiangatu rehegua. Ojapóva hikuái ko árape ndapejuhumo'ãi peteĩ arandukápe, péa ha'ekuéra ha'ekueraite ojapo. Ha ko árape ha'ekuéra peteĩteĩ ohasáta oipysyrõ pe ojapo va'ekue. Sobre redacción práctica, creativa ha pehendúta hína ha péa ha'ekueraite imba'etee. Aheja penendive ko'ã peteĩteĩ ha'ekuéra omombe'úta mba'éichapa héra, héra joapy ha oñepyrũtama. Maitei mbo'ehára Zuli, Kame, maitei che irũnguéra, mba'éichapa peneko'ẽmi. Ore ha'e hína temimbo'e mbo'erekokuaahára rã ary poteĩmegua. Roñeha'ãta roipysyrõ ore rembiapo ko árape ha aipota pejapysakami orerehe mba'eichaitépa roipysyrõ. Che réra Jorge, che réra Joapy Aquino, ko'ápe oĩ che irũ. Maitei sãmbyhyhára Carmen Denis, maitei mbo'eharakuéra, maitei che irũnguéra. Mba'éichapa pende pyhareve? Iporãnte. Che ha'e mbo'erekokuaahararã Dodi Diana Pérez de Román, Ko árape aipysyrõta che rembiapo ñemombe'u rehegua. Ñemombe'u jaikuaaháicha hína karai ñe'ẽme ha'e narrar, relatar, contar, ikatu ñamombe'u hína Ñemombe'u káso rehegua, heta mba'e ikatu ñamombe'u ha che ko'ág̃a amombe'úta peẽme táva Takuatĩ rehegua. Takuatĩ ha'e tavayguára aty ha táva Paraguái pegua, oĩva yvate gotyo tetãvore San Pedro. Ko'ápe he'i ñandéve hína que Takuatĩ es un distrito y una ciudad de Paraguay que está al norte del departamento San Pedro. Ha'e peteĩ táva ymaguare oñemoheñóiva ava táva ary 1700 pahápe. Takuatĩ ñemopu'ãhare ha'e umi español-kuéra, pe ára mokõipa rundy jasyporundy ary 1799, el 24 de septiembre de 1799. Pe karai Fray Marcos Mancuello rupi, ha'eva'ekue pe mburuvicha tenondegua umi ava aty La Llana-guápe. Táva Takuatĩ oñembohéra péicha heta takuare'ẽ oĩ rupi upépe og̃uahẽrõ guare umi español-kuéra. Ko árape Takuatĩ oguereko papoteĩ su tapicha, 16.000 habitantes. Takuatĩ rupi ohasava'ekue ary 1800-pe vikingo-kuéra ohekávo ita vera ha upeichaha rupi oheja jehai umi ita kuéra oĩva ysyry guasu Ypane mboypýri ko ára peve oĩva. Ysyry guasu Ypane ha'e pe mba'e guasu iporãvéva ombojeréva ko táva. Takuatĩ oreko ava tenda heko ypýva Ykua Angu'a. Oñemombe'u upéva upépe rey'úramo repytáma reikóvo pe táva opa ára g̃uarã. Ha avei rejahúrõ ysyry guasu Ypanéme remenda katuete Takuatĩguáre. Ary ary 1989-pe karai Albino Pérez ha'éva ore taita guasu ojupi peteĩha táva rerekua. Ha'e omyakãva'ekue heta mba'e porã hekuái reko aja. Ko karai marangatu oguerúva ijypykue tendyrýi opa óga kuérape oĩva ko távape. Ha'e oñangareko enterove mba'e oikotevẽva tapichakuéra. Tembiapo virupurukuaáva tavayguakuéra ojapóva ha'e, ñemitỹ, mymbarekokuaa ha yvyra guasu kytĩha. Kóa he'ise hína que los pobladores de la ciudad de Tahuatí se dedican a la agricultura, ganadería y aserradero. Pe ára 24 jasyporundy oñemboarete ha oñemomba'eguasu Virgen de las Mercedes-pe ha hérape ojejapo hetami karu guasu. Avei tupao guasu renda ojejapova'ekue karai Albino Pérez poguýpe ha pe pa'i avare Jean Carlos Nava heta ary omotenonde ko tupao. Ko táva Takuatĩme heta oĩ chokokue, avei oĩ aty brasileños, aty avakuéra guarani mbya ha avei menonitakuéra oúva América Central-gui. Ko távape oñeñe'ẽve ava ñe'ẽ. Tekoha oĩva avakuéra rehegua ha'e, Ñurugua, irundypa irundy ogaygua, 44 familias. Jeroky roka, paporundy ogaygua, 19 familias. Yvamimby, papo ogaygua, 15 familias. Ko árape, táva Takuatĩ tuicha opu'ã, oguerekóma tape itary, ha'éva hína karaiñe'ẽme camino asfaltado, ombojoajúva tavayguakuéra. Aguyje, péicha amohu'ã che rembiapo. Che maitei tembikuaajára kuéra, che maitei che irũnguéra, che ha'e mbo'erekokuaahararã Delcy Mendoza de Ocampos, ha kóa ko árape avei aipysyrõta che rembiapo penendive. Che, che rembiapo ha'e mombe'ugua'u rehegua, ha'éva karaiñe'ẽme mitos. Chete voi kuri ahai avei che rembiapo mombe'ugua'u rehegua. Tenonderãite ha'éta peẽme mba'épa hína mombe'ugua'u. Su definición. Mombe'ugua'u ha'e omombe'u oiko gua'úva rehegua, oñemombe'u mba'e ikatu'ỹva ojegueroviapa ava térã ambue rehegua. Ñane retã Paraguáipe ojekuaavéva hína ha'e tejujagua, koiku'i, moñái, jasyjatere, kurupi, ao ao ha luisõ. Ha che ajapo hag̃ua che rembiapo kuri aguereko che ñe'ãme peteĩ ava kuri ha upe aregua ajapo che rembiapo che mba'eteéva voi che ahai va'ekue ha ko'ág̃a amoñe'ẽta avei. Che mombe'ugua'u héra Karai Vosa. Karai Vosa. Karai Vosa ha'e peteĩ kuimba'e akãchara, ikarẽ, resapytuku, pirumi ha ipyguasúva. Ivaietereígui tĩndyharente voi oikóva, avave rováre noma'ẽiva araka'eve. Ára ha pyharépe oguereko ijapére peteĩ vosa kakuaa, iky'a ha hatã ojejurujokuáva. Avavete araka'eve ndoikuaáiva mba'épa oĩ upe vosápe. Asajepyte vove, karai mba'apohára kane'õre opytu'u aja ha kuñakarai orambívo osẽma ha'e okupeguy gotyo oguata vevuimi ani hag̃ua avave oñandu chupe. Upéicha avei pytũmby og̃uahẽvo ñasaindy omyasakã jave jeikoha, avei ojehecháma chupe oguata ohóvo pérupi. Oje'e ivosápe oguerekoha paje jejapopy oĩrõ tapicha ipy'avaiséva hendive. Oitýma hi'ári mba'evai ha oho katuete mombyry araka'eve ou'ỹ hag̃uáicha. Ambue he'i oguerekoha ivosápe mba'e porãita, aranduka'aty ombyatyva'ekue hekove pukukue ko yvy ape ári oĩháme opaichagua tekove vai, tekove ñaña, ndaikatúiva ohecha hapicha oiko porãmi. Ipoguýpe oguereko jasy ha mayma yvoty oĩva ñúre, omohyakuã'asýva ñande rekoha ha yvytu kangyasy omog̃uahẽva ñane tĩme pyhare arahaku jave. Pepeve che che rembiapo aguyje opavavépe che rendu hague. Che maitei sãmbyhyhára Carmen Denis-pe, mbo'eharakuéra oĩva ko mbo'ehaokópe. Ha che che réra Perla Karina, che réra Palacios Villalba, che ha'e hína mbo'erekokuaahararã poteĩháme. Ha ko árape avei che aipysyrõse che rembiapo, che ajapo hína amba'apo ñe'ẽpotýre. Ha ñañepyrũ hag̃ua ko amombe'umíta peẽme mba'épa ñe'ẽpoty. Ñe'ẽpoty retepýpe pa mba'e mba'e ikatu jajuhu ha avei mba'éichapa ikatu ñamohenda. He'íre peẽ pejapóta avei hína ág̃a ha peikuaakuaátama avei. Ñe'ẽpoty, ko jehaipyre ha'e ñe'ẽporãhaipyre rehegua, haihára oipuru ipype opaichagua ñe'ẽ yvoty, ombopoty hag̃ua temiandu, ombohyapu ha ombopurahéi umi ñe'ẽ og̃uahẽ porã hag̃uáicha yvypóra angapýpe. Ha ñe'ẽpoty retepýpe jajuhu mbohysýi térã ñe'ẽrysýi. Ikatu ja'e mbohysýi ha ikatu avei ja'e ñe'ẽrysýi, péa hína verso. Avei mbohysýi pehẽ aty térã ñe'ẽrysýi pehẽ aty, péa hína estrofa. Ikatu ja'e mbohysýi pehẽ aty ha ikatúnte avei ja'e ñe'ẽrysýi pehẽ aty. Upéi ikatu jaguereko hína ñe'ẽpoty ñemohenda, ohapy jaguereko. Ñe'ẽpoty angapy pegua, péa hína poesía lírica. Ha'e umi ñe'ẽpoty oñe'ẽva mborayhúre. Upéi jaguereko ñe'ẽpoty tetãrayhuha. Karai ñe'ẽme ja'e chupe poesía épica. Ha'e umi ñe'ẽpoty oñe'ẽva hetã térã itáva mborayhúre. Ha ipahaitépe katu jaguereko ñe'ẽpoty ñembyasyrã, péa ha'e hína poesía dramática. Ha'e umi ñe'ẽpoty oñe'ẽva tekoasýre. Ha upéva apytépe jajuhu hína peteĩ ñe'ẽpoty hérava mboriahu, péva niko ohai va'ekue Teodoro S. Mongelós. Ko'ág̃a ha'emíta che ñe'ẽpoty, chete voi ajapo va'ekue. Ha ame'ẽ che aguyje mbo'ehára Zuni ha'e omoityrõkuri chéve kóva ko tembiapo. Ha che ñe'ẽpoty niko héra che sýpe g̃uarã. Ha che sy porãite asy akóinte ne marangatúva ha nde reko imarã'ỹva hesakã jasy rendýi mbojojapy. Ko'ẽ ko'ẽrã ajerure Ñandejára ha isýpe tekove puku tome'ẽ ha po'a avei che sýpe. Akã reñói reheve aime, ñe'ẽ porãite iñapesãva tosẽ ko che ñe'ãgui amomaiteívo ichupe. Ha che sy, ha'évo ndéve, ojera ko che rekove, anichéne maymave nendive iñambue. Og̃uahẽvo ko nde ára, amoapesã che ñe'ẽmi, ñe'ẽ poravopyre amog̃uahẽvo ndéve g̃uarãmi. Péicha che rembiapo hesýpe g̃uarã. Ha pépe opa che rembiapo avy'aiterei che rendumi hague. Néi, jahaíta hese. Che maitei tembikuaajára mbo'ehára Kame ha mbo'ehára Soni, angirũkuéra Guaguaýpe g̃uarã. Che ha'e mbo'ekuaaharã avei peteĩhamegua. Che réra Angelina ha che réra Jaku Ferreira Cardozo. Guarani ñe'ẽte mokõihamegua ha'e hína ore mbo'epy he'i haguéicha ore mbo'ehára. Ha la che mbo'epy aipysyrõta hína ha'e morangu, ha'éva hína ambue ñe'ẽme fábula. Morangu ha'e peteĩ mombe'u mbykymi ndahasýiva oñembo'e hag̃ua, ikatu rejuhu morangúpe tekove mymba ỹrõ mba'e. Fábula viene a ser relatos cortos, fácil de enseñar. Vamos a encontrar en ellos personas, animales, cosas. También podemos encontrar diferentes tipos. Morangu oheja va'erã katuete peteĩ mba'e porã ikatúva jagueraha ñande rekovépe. La moraleja siempre deja enseñanza, que algo para mejorar nuestra vida. Estructura o partes. Oreko va'erã katuete ñepyrũmby, upépe oĩ va'erã mávapa tapicha, mymba, ka'avo térã mba'e réra. Jaikuaa mavamávepa avateekuéra, los personajes principales, ha mbytépe katu oĩ va'erã katuete apañuãi, problemas y conflictos. Ha ipahápe katu oñeñeha'ã oñemyatyrõ solucionando los problemas presentados. Ha avei mba'eichaitépa opa. Ha heta láicha lája oĩ hína, péro opa porã va'erã katuete oheja hag̃ua peteĩ enseñanza. Ha'e haguéicha hína heta lája oĩ namorangu. Tipos de fábulas. Fábulas animales. Péa hína pe oĩhápe mymbakuéra, ñamboavareko, ñamoingove umi mymbakuéra oĩ ñamoñe'ẽ jagua, heta, hetave mba'e hína ikatu jatopa. De mitologías de dioses, Zeus kuéra jatopaha. Fábulas de reino vegetales, ikatu yvotykuéra, ikatu ja'e mba'éichapa oñe'ẽ térã oku'e, ñapersonifica, ñamboavareko. Fábulas agonales, oreko protagonista ha antagonista, omoñe'ẽme. Imba'eporãva ha avei imba'evaíva. Ha imba'eporãvape katu jaikuaaháicha oñehepyme'ẽ ha iñañávape katu nahániri. Elementos, mba'e mba'épa jatopa va'erã pype? Ha'e haguéicha hína personajes, ambientación, moõpa oiko, araka'épa, ha avei narrador pe máva omombe'úva. Pe ikatu hína oĩ oĩ pype ha oĩ noĩva avei pype. Ha kóva ha'e hína peteĩ techapyrã ajapo va'ekue chete voi amoñe'ẽtava peẽme ko'ág̃a. Ha he'i péicha, Sele ha José. Sele ha'e peteĩ temimbo'e ikatupyrytereirasáva ñande, ha José katu sa'ikatu iñarandu. Sele oikuaapaite voi noikotevẽivaicha voi. Peteĩ ára jey imbo'ehára ome'ẽ tembiapomi ógape g̃uarã. José tapicha sa'inunga iñarandúva he'i Selépe oipysyrõmi hag̃ua chupe ha Sele ombohovái péicha, Nahániri, che ma'erã ndéve roipytyvõta, nde ndereikuaái mba'eve, ma'erã nga'u che añeha'ãta nde reheve, nde reñeha'ã va'erã nde ro'orãre, ha upéicha opa. Og̃uahẽ pe ára oñemo'ẽvo pe tembiapo ha Sele-gui ojehasa ra'e ojapo hag̃ua tembiapo ha oñepyrũma ojeporeka oipota oñeipytyvõmi chupe. Iñangirũ sa'i katu ikatupyrýva he'i, Che ajapókuri ame'ẽkuaa ndéve ehai hag̃ua pya'emi mbo'ehára og̃uahẽ mboyve. Sele tapicha ikatupyrýva opytávaicha yvágare, ndogueroviái José oipytyvõtaha chupe. Sele oporandu, Mba'ére José cheipytyvõ? Che noroipytyvõséikuri. José ombohovái, Che sa'i che arandu, añeha'ãnte ára ha ára. Upévare ndehe'iséi ndaikatumo'ãiha ajapo tembiapo. Ha ajapokuaárõ katuete ambohasáta aikuaamíva. Ojejapóngo ajépango tuichaite ajesape'a che angirũ ko árape. Ja agui rire oĩrõ che rapicha oikotevẽva aikuaáma che aikuaáre heta mba'e ndoikói jeyha, namosarambíri. Ha péicha Sele ha José oiko chugui kuéra angirũete oñoipytyvõ ha omohu'ã porã asyete imombe'usyry. Mombe'urã. Moraleja. Aníntekena nde arandúre nerakate'ỹ eikuaávare, eñeha'ã guei emyasãi eikuaamíva. Nde mba'e porãnte va'erã opavave ndive ha maymave imba'e porãta nendive. Apohára Angelina Ferreira. Ikatu peguapy peẽ peipysyrõmbáva, peguapy. Che maitei rory opavavéko. Che che réra Nancy Argüello, mbo'erekokuaahára peteĩha pegua. Che rembiapo mbykymínte voi pehechaháicha pe katu añembo'e avei. Che rembiapo ha'e hína ñe'ẽsyry ha amoñepyrũ péicha. Ñe'ẽ je'e aguyje ñemohu'ã rehegua. Che maitei kuñakarai omotenondéva ñane Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro de Ykua Mandyju, tembikuaajára Carmen Denis, mbo'eharakuéra Instituto de Educación Superior de Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní megua, temimbo'ekuéra oĩva guive mbo'esyrýpe. Ha'ehaguéicha che che réra Nancy Argüello, mbo'erekokuaahára poteĩha pegua. He'i péicha, Amohu'ã rire hekopete ko ararasa ñemoarandu rehegua, ame'ẽnteva'erã aguyje opa umi tapicha ojepytasova'ekue che ykére, térã ambue hendáicha. Chepytyvõva'ekue ahupyty hag̃ua che ñemoarandu ko ára amohu'ãva hína. Che pytyvõhára ha che pytyvõha kuérape, che túva kuéra ha che irũnguéra mbo'ehao pegua, che mbo'ehára ha avei umi che pehẽngue kuérape, amog̃uahẽse che ñe'ẽ aguyje, che py'aite guive che pytyvõ haguére. Ko árape avei che mbo'esyry che pópe, che vy'apavẽ ha che rory amohu'ã haguére ko mbo'esyry. Ndaipóri ñe'ẽ ikatúva amombe'u ko vy'apavẽ che añandúva che pype, amohu'ã porã haguére che mbo'esyry. Ko'ág̃a avei ame'ẽ aguyje tuicha Ñandejára chemoarandu amohu'ã haguére ha opa umi pojopy ha jopói cherechávo ko árape peteĩ myakãha che pópe. Aguyje. Maitei sãmbyhyhára, maitei mbo'ehára Suni, maitei temimbo'ekuéra, mba'éichapa pende pyhareve asajemíne. Néi, che aipysyrõta avei che rembiapo, ha'e tembikuaajararã avei, che chekuaapa voi, péro ambo'ypyta nde che réra. Che komumbáva ko'a rupi. Che réra Ernesto Hugo ha che réra Joapy González. Che mbo'epy ajapo va'ekue hína héra ta'angahai, karai ñe'ẽme ha'éva descripción ha mokõi regua añe'ẽha, topografía y retrato. Yvyra angahai ha ta'angahaiete. Kóa ko tembiapo che agueru che rógagui, ko'ág̃a iperõmántema tajymáta. Ho'apáma hugue oho ha ipoty avei. Entonces péa pe ta'angahai jajapo hag̃ua orekova'erã mbohapy hendáicha oñemboja'o. Moõpa oiko, mba'épa oiko ha paha. Tajy pytãguýpe. Tajy pytãguýpe ao piro'ymíre oguapy Sele oterere upe asaje henondépe kuarahy porã ojajáiva ombojerávaicha ikorasõ ijykévo hóga yképe korapýre Hysýi yvoty porãite, ñu, mbokaja, yvyramáta opaichagua. Hũ yeta yvy rehe ojekutupávaicha, óga okáragui hakúvo opu'ã ára pytu. Guyra'i ñakyrã ou omochiã hikuái upe tajy rakã ypytũme. Hymba jagua morotĩ ajúra hũ hérava tigre oñeno ijapyka ykére ijuku'a ikumbo syry. Oñembojávo ou Sepi hendápe. Kuimba'e ijojaha'ỹva tapicha Sele, mitãkuimba'e piru karape ha kakuaa ivigóte oguatárõ iñepañepa oikóvo upéva hekónte voi, naitie'ỹ ha ikachiãi, ipy'aguasu, iñe'ẽkuaa, oipuru iñakã rehegua, ha'e kamba, ha'e kamba pire kamby, resa roryete opuka, opuka javérõ jahecha umi hãi morotĩ ikẽchekuéra. Sapy'ánte opurahéi chupe che parahekue Emilianore ha ojepopete oka ha osapukái ojerévo ojepopete oguejy omboguejy mbeguekatu hetére ipo, oñeĩrõ atyguasúpe jerokyrãme avave ndojerokyséi hendive ipukahýire, opytárõ ha'eño he'i, Cháke ha'e peẽme. Ko'ag̃agua mitãkuñanguéra ndojerokysevéi música paraguaya, og̃uahẽ pundu, ombojerokymi peteĩ mbaretépe, opoi idámagui ojere he'i he'i ichupe, hi'ã che apyrũ nde pytáre, ojesarupi hese ha oñembopuka. Mba'éichapa Lopi Sele he'i iñu Sepi, oipojopy hatã chupe ha omaña hova mbytére. Péichapáko ko'ág̃a ñane mitãkuñanguéra oñembohorypa ñane música purory porãitére, ndaipóri upéva ombohovái chupe chéve che gusta ha ombohory che korasõ chembovy'a aguerohory ajepopete ha upévare asapukái jipi chupe ahendúgui. Kóva mitã'i retia'e piru ha hetia'éva, ojerévo he'i Pindu avei. Ani nde reñe'ẽ hatã mba'e hese, upérõ opaite, opaitéma ñe'ẽ upépe. Sele omboguapy, omboguapy Pindúpe oterere hikuái oñondive pe tajy pytãguýpe. Ndahetia'éi nunga ojapo péa hína oñe'ẽ peteĩ teĩ. Jepirõguáicha, upéichaguinte osoro hese sapy'a. Mba'épa ere? Ahasenunga aipo Paraguaýpe mba'e. E'a, mba'e rehóta rejapo upévoto? Ahase upévoto aheka vy'a renda ikatuhápe ahendu che gustoitépe música purory ñane mba'e teéva. Nde katu, heta ereko pirapire. Upéva ótro pitoku he'i tapicha omomañarekóvo isýpe opuka. Ahasénte aikuaa mi hag̃ua táva pyahu ahecha hag̃ua mba'e porã oĩva upe rupi. Ha upéi ha upéi aju jey. Nahesakã porãi chéve mba'érepa rehose upe rupi, ko'ápe ñande jaguereko heta mba'e porã avei. Nderekyhyjéi pio ohasárõ g̃uarã nde ári mba'yruguata, che katu romongyhyjete. Néi, pejapo pejaposéva, che avy'a guive che tajyguýpe ha ahecha che rekove mba'éichapa horýta ko yvy ári. Kóva ha'e che rembiapo ajapo va'ekue. Karai ñe'ẽme he'i chupe areko peteĩ inspiración che tajymáta che che rógape oĩ va'ekue ha aipuru avei personaje ava regua ha yvyramáta regua. Aguyje. Néi, che aipysyrõta avei che rembiapo ajapo va'ekue hína mombe'u che rekoha Picada Fernández rehegua. Descripción de mi comunidad, che tava'i ja'éngo ajépa pe comunidad-pe. Che tava'i ta'angahai. Che rekohague Picada Fernández. En realidad ya ndaikovéi che, ya aikóma ápe táva San Pedro-pe ha upévare amoĩ che rekohague. Che rekohague Picada Fernández pe namombyrýi irundy pukukue ta'ãha. Péva he'ise hína cuatro kilómetros opyta ko táva San Pedro-gui. Amombe'úta mbykymi mba'éichapa oñepyrũ ko tava'i kóa, 1910 rupi, ikatu avei voimie oiko peteĩ karai hérava Lolo Fernández. José Dolores Fernández héra ko karai. Hembireko katu Estefana de Fernández ou hikuái valle ambuégui, táva San Perúpe. Hogakuéra opyta va'ekue pukukue ta'ãha papokõi kilómetro 17 rupi. Karai Lolo ha'e peteĩ karai omba'apóva. Oúrõ guare Puerto Casado-gui, táva San Perúpe ndaipóre va'ekue tape, ko'ág̃a jarekóva tape pateĩ, Ruta 11, Juana María de Lara. Karai Lolo oñepyrũ ojapo tape po'i oje'éva chupe hína pique. Yma ñande ñande ru umía upéicha ohenói ajéva píkepe ka'aguy ombokua machétepe ha upéva ojapóva ichupe píke oje'e chupe ajéva. Tava'i Cañada guive oho este gotyo. Ka'aguy mbytére oipytyvõ chupe chupe heta tapicha oikuaáva ichupe. Upéva Upévare ko tekoha oñembohéra Picada Fernández, oñemomandu'aháramo karai Lolo réra joapy ha oreko po pukukue ta'ãha, cinco kilómetros. Upéva upe tape ombojoaju Tekoha Rosario Lómare, pukukue ta'ãha kilómetro 22 peve. Pépe kilómetro 22-pe opa hína Picada Fernández, upéi okontinuáma Rosario Loma, oho Jateo, upévare ha'e peẽme este gotyo ojapo va'ekue la pe ko karai Lolo hína la pique ko'ápe, camino a Santa Rosa. Karai Lolo Fernández oreko va'ekue héra heta pirapire. Omba'apórõ guare Puerto Casado-pe. Upéicha rupi ombyaty heta iñirũ ha Picada Fernández oguereko tape porã ha opyta héra mandu'arã ha ohecha hag̃ua tapichakuéra ko'ág̃a mba'éichapa ñamoporãva'erã ñande rekoha tañaime ñaimeháme. Ko'ág̃a Picada Fernández oreko mbo'ehao, tupão, oreko avei surtidor, silo, iporãva tape itary. Ha'éva hína ko ñande ja'éva chupe karai ñe'ẽme ruta asfáltica. Ko'ág̃a karai José Dolores Fernández Lolo héra opyta techapyrãramo ñandéve, overa hendy héra oroku'ícha Picada Fernández rupive. Lolo Fernández Lolo Fernández-chagua gua'u oĩ gueteri heta kuimba'e omondéva kasõ mbuku ñamboverapa hag̃ua ñande tava'i. Toĩ mbo'ehao, tupão ha tape porã mitãrusu ha mitãkuñakuéra ta'iñarandu ko'ẽreíre. Aguyje ko'ápe opa che rembiapo. Péicha romohu'ã hína ore rembiapokuéra aguyje enterovévape orerendumi haguére.